Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje mntanazikaya, awulike ividiyo bese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel. Ungaphinde-ke uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification-ke uma kukhona-ke ividiyo esifakayo. Sikubekela-ke nje ama-transfer rumours-ke akhona-ke kuyona-ke i-Betway Premiership sokubhekela laphana-ke kwezimnyama i-Orlando Pirates. Orlando Pirates ekuthiwa-ke laphana-ke ifuna-ke laphana-ke umgadli ongokudabuka laphana-ke eNigeria ogijima kwiqembu laphana-ke kuthiwa-ke iNasarawa United, impela-ke elingaphansi kweligi enkulu yakhona-ke laphana-ke eNigeria. Igama lakhe lomdlali uyena-ke laphana kwe-Anas Yusuf eneminyaka ewu-21-ke nje ubudala. Lo mdlali-ke usedlala-ke imidlalo ewu-31 ukwazile ukuthi kashaya amagoli awu-16 kanjalo-ke nama-assist awu-2. I-Orlando Pirates-ke impela ekuthiwa-ke ifuna-ke ukuzo-eda laphana-ke kusona-ke laphana-ke striking position laphana-ke ukuzoqeda indlala yamagoli. Lama-transfers singawalindela-ke laphana-ke makuvulwa iwindi lama-transfers makuphela-ke yona-ke le season esikuyo ka-2024-2025. Yona updates engiyiphethe-ke njengamanje, like ividiyo bese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel. Mina nawe asihlangabezana kwividiyo elandelayo, nisale kahle.